El sonido del hum se tiende a confundir con el sonido del cielo moto. El sonido del hum es un sonido totalmente envolvente, que no se sabe de qué dirección viene. Es un sonido que no te permite identificar la dirección. En cambio, el cielo moto sí puede ser identificado. Se puede identificar de qué dirección viene el sonido. Ahora, ¿por qué se produce este sonido? Bueno, según mi investigación del sol palpitante de los OPSPA, he podido llegar a la conclusión, obviamente con ayuda de personas de ciencia, en donde les he expuesto mi idea y aquí claramente influye el campo magnético de la Tierra, que es el que protege, y la vibración que producen los OPSPA al pasar por la Tierra. Es un choque energético que se produce, donde vibran, y esa vibración es la que produce el sonido del hum. A continuación, les dejo una serie de sonidos del hum en distintas partes del mundo. Para quienes lo hemos escuchado, este sonido es aterrador, enigmático y sorprendente. Concha tu madre. Mi madre. No, ¿sabes?